Sayıyorsanızın dostlar, мен біргемен Бека бүгін алдыңғы тура жүрген болатынмын. Енді түзулеп тастап. Диво, куда? Этим самым голодом блин, насым қалады. Қазып үспен түсіндіруім жасым керек. Машинаны қояйын. Я мынандай бақшаның тепесін істеп қойдым. Бақша. Шпинат болды.
Evet. Cemmiş. Daha ağaç gerek mi? Ha koydum. Koydunca. O koydu. Öldürüyorsun. Ama şu. Hava. İyi be. Oldu. Şimdi. Çıkırık. Başta çıkıramaya kalacağım. Görmeyeceğiz var mı? Onları sırtlayayım mı gerek nerede? Ben bana devamlı gözümüzü hatta ölmüş. Kafanı.